ГӀайшат, радияллагьу гӀангьа, ва гьединанго Абу Гьурайрат, радияллагьу гӀангьу, гьел ккола аварагасдасан, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасдасан, бищун хӀадис гӀемер бицаразул цоял. Суал бачӀула, ГӀайшатидасан, радияллагьу гӀангьаялдасан, хӀадис босулаго, жакъа нилъ гӀадинан руччабигун ниж хӀадис босулел чи гъойгун кӀалъалел рукӀарал кин абун. Нилъеда лъазе ккола, аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, руччабаздехун хитӀаб гьабун аят рещтӀараб къоялдаса нахъе нуж рахчейин ва асхӀабзабаз нужедехун кӀалъай хитӀабги гьабугейин, пардавалда нахъасан гурунин абун, ай занавесга гьоркьоб букӀун гурунин абун, гьеб къоялдаса нахъе аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, руччаби махӀрамиял гурел чагӀазда рихьичӀо. Велъе дур хӀужа щибин абунани, хӀадисул ифк абулеб халатаб хӀадисалда Сафван абулев сахӀабиясда, радияллагьу гӀангьуясда, ГӀайшат, радияллагьу гӀангьа, жий кьижун ккун ятараб заманиялъ, аскарги цебе ун, ГӀайшат йигейилан ккун гъозда гьагьине жани, йигейилан ккун, гъой тӀадагьай йикӀиналъ варанида тӀад гьегьги лъун гъол ула цере, гьелъги бичӀчӀизабулеб бу гъол гӀадамаздаги гъой йихьунгутӀи. Жицинги кьижун ккарай гӀадан, жиндир габуни бараб къилада рахас тӀунги буртун ун гъоб балагьулаго, жий гьитӀин гӀадан йикӀиналъ, аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, гӀадат букӀула жиб-жиб аскаралда нахъ улаго цо-цо чи тулев, гӀодоб буртараб жо бугониги, нахъ хутӀарал ругониги гъозул хал гьабизе. Гъосда ГӀайшат, радияллагьу гӀангьа, ятула кьижун. ХӀадисалда бицулеб бу, гъосдайила гъой доб хӀижабалъул пардав тӀад гьабиялъул аят рещтӀизегӀан цее йихьарай йикӀиналъанила гъой ГӀайшат йикӀин абун. Гьелъ магӀна кьолеб бу, гьеб аят рещтӀун хадуй гъосда гъой йихьунгутӀи. ЙихьунгутӀи. Гьелъ нилъеда лъазе ккола аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, руччаби жал рукӀи, бищунго Къуръанги хӀадисалда нахърилълъун гӀамал гьабулеллъун жал рукӀи. Ва жал бищун нечарал рукӀиги. ГӀайшатица, радияллагьу гӀангьаялъ, бицулеб бу, жиндир рукъов авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, вукъун вугеб заманиялъ, жиндир рукьалдасан жо загьирлъаниги жинца хал гьабулароанила руссугин абун. Эмен вукъидал, эмен вугин тулаанила. ГӀумар асхӀаб, радияллагьу гӀангьу, вукъараб къоялдаса нахъе жий гьесул хобалдаса нечун жинца тӀад бухьун чӀезабулаанила ретӀел, рукьалдасан, габунисан жо жиндир загьирлъичӀого букӀин, гьединаб нич букӀана гьезул. Аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, яс ФатӀиматил ничалъул нилъеца чанги дарсазда бицана. Гьанже ГӀайшатидасан кинха хӀадисал русулел рукӀараб абунани, гӀалимзабаз тӀухьдузда хъвалелдасан ккола, цо нух букӀанила гьелъ жиндир гӀагаразда бицун гьез щвезабун. ГӀабдуллагь ибну Зубайр, радияллагьу гӀангьу, гьев ккола Асмаил вас. ГӀайшатил, радияллагьу гӀангьаялъул, яцалъул вас, гъосда бицун гъос щвезабун, гъодинан жиндир махӀрамиязда бицун гъос щвезабун. Цоги нух букӀанила пардавалда нахъасан, занавескаялда нахъаги чӀун ГӀайшатица абун бицун. КӀиабилеб нух. Лъабабилеб нух букӀанила ГӀайшатица, радияллагьу гӀангьаялъ, руччабазда бицун, руччабаз щвезабун. Гьеб букӀана гьезул къагӀида. Гьеб букӀана гьез жодоца шаргӀалъул хӀудудал цӀуни, жакъа нилъ цӀакъго-цӀакъ рекъарал ругел. Дагъистаналъул халкъ гьеб рахъалъ биччаби-хъан тараб буго. Ниж Дамаскалда цӀалулеб заманаялъ Камал Бахри абун, гӀарабав вукӀана нижеда цадахъ цӀалулев. Дос цо къоялъ абуна жинда яц гьале хьичӀин абун. Неца гъосда абуна, гъой нужехъе ячӀуларищин абун, чанго сон бугила гъой йихьичӀогойин гъос абиялъ. ЯчӀулин абуна гъосха, муцӀида кӀутӀулила, руччаби ругунани, руччаби улила гъолгун дандчӀвазе, бихьинал ругунани, бихьинал улила гъол бихьиналгун дандчӀвазе, бихьиназул рукъуре рачулила гъолин абун. ХӀакъикъаталда, гъосул вацалзабиги, гъол яцалзабиги жал цӀаларал гӀадамал рукӀигун цадахъ, гӀелмияб рукъалдасан жал гӀарал рукӀигун цадахъ. Нилъер щиб бугеб, цо заман гьуркьуб рихьичӀого банани, еккерун ячӀула яцгӀал къвал базе, ячӀула къвал базе, бегьулищ гьаралъ, бегьулар. Щегурелъидал вацалас яцгӀал ячизе бегьулеб букӀин халабун. ТӀарикъаталъул рахъ бусанани, ницун муридзаби цадахъ улаго, цо херав чиясул чӀужуги йикӀана цадахъ. Нижеда цадахъ вукӀарав цо мурид лъугьана долда аскӀов гӀодов чӀезе ин, я живила цо эбелалда аскӀов гӀодов чӀезе инин абун. Неца досда абуна, мун гьелда аскӀов гӀодов чӀугейин, дуе гьей эбел кколарин. АскӀов гъолъул бетӀеранчиги гъов хвараб мехалъ магьариги дуца ячизе бегьулей гӀадан йигине, кина эбелин йикӀула, гьугъ-вайхун чӀайин абун. Гьелъ нилъеда лъазе ккола, шаргӀалъ гьайичӀей гӀадан эбелги йикӀуларелъи, шаргӀалъ биччан течӀеб бакӀалда нилъеца нухал гьаризеги рекъоларелъи. Гьелъ насихӀат буго молодой имамзабазде, нужеца цо жо бицулеб замане цере-нахъеги балагьун бицейин. ГӀадада гуро дов машинаялъул боковой стеклаби рукӀулел, нахъе балагьулебги матӀу букӀулеб, дова гьанив тенкечӀого вукӀиз. Гьелъ гъоди-гъодинал цинги жал рицанани, гӀемер-гӀемерал интикъадал, критикаби рачӀула гӀелму цӀаларал гӀадамазул. Гьелъ кӀалъазе ГӀабдалласдаги лъала, кӀалъалев чи вукӀине ккола жинца бицулеб жо данде ккарав. Данде ккарав вукӀизе ккола, гьалъ доб хвезабун, долъ гьаб хвезабун, хабар бицулев гуро вугев. Гьелъ гъодинаб кӀалъай аскӀов вугес гьабураб махалъ, тӀадеги рахъун цӀаларазги гъоб баян кьезе ккола гӀадамазе. ХатӀалъанани, пуланав чи хатӀалъана, гьадин буго абун, цинги выяснение кьезе хӀажатаб бугунани, баян бичӀчӀи кьун. Аллагьас нилъее битӀун бичӀчӀизе тавфикъ кьеги, молодой имамзабазеги гӀелму мухӀкан гьабизе гьунар кьеги. Гьеб жакъасеб къуялъ къварагӀаралдаса нилъ дин цӀунелвелги абун, дин биххизабулездасан гьечӀого рукӀинех, гьечӀого рукӀин.